Pamiarsa, Pulo Bali sampun kaloktah duk riin pinaka destinasi wisata antuk kaluihan alam tur budayanyane. Nanging, ring tengahing panglimbakan pariwisata, kahanan sakadi komersialisasi budaya nenten sida katepasin, sajabaning sida kawatesin mangdane nenten ngusak semertin budaya inucap. Panglimbakang sektor pariwisata nglimbak ageng ring Bali, sane mawasana ngembasang kahanan komersialisasi utawi komodifikasi budaya. Tradisi miwah seni tradisional kauwah dados produk komersial ring sajeroning nagingin pabuat tur pangaptin para wisatawan, silih tunggilnyane ring seni pertunjukan. Sesolahan pingit duke riin sane wantah kasolahang ritatkala upacara adat, rauhe mangkin akeh kasolahang ring panggung-panggung hiburan sakadi hotel utawi restoran, sane katujuang majeng wisatawan. Punika taler kerajinan tangan, piranti-piranti pingit, rauhe mangkin kaproduksi massal dados souvenir. Manut Guru Besar miwah dosen Sastra Budaya tur Pariwisata Universitas Udayana, Profesor I Nyoman Darma Putra, komodifikasi budaya katah mamargi, nanging patut kaselehin watesnyane. Munggah ring Undang-Undang Pemajuan Kebudayaan utawi Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017, saha Perda Pemajuan Kebudayaan Bali, inggih punika Perda Nomor 4 Tahun 2020, sane ngunggahang indik budaya nenten wantah kasayubin nanging taler kawigunayang ring sajeroning pabuat krama miwah negara. Artosnyane, budaya sida kalimbakang antuk nincapang kasukertan kramane. Pamekas krama Bali, kaaptiang sida nincapang kawagedan angga ring sajeroning masaih tur molihang kawigunan ekonomi saking industri pariwisata Bali. Kembangnya pariwisata Bali memang banyak unsur kehidupan sosial budaya manusia mengalami proses baru yang oleh awam disebut komersialisasi. Sebetulnya itu hal yang wajar saja sepanjang bisa dikontrol dengan baik. Di dalam kajian ilmu kajian budaya, bukan komersialisasi yang digunakan, tetapi komodifikasi. Jadi komodifikasi itu sebetulnya memang merawat apa yang ada dan memanfaatkan nilai gunanya. Kalau kita lihat sekarang Undang-Undang Pemajuan Kebudayaan dan juga Perda Pemajuan Kebudayaan Bali, untuk kebudayaan itu tidak hanya dilindungi, tidak hanya dikembangkan, tetapi juga boleh dimanfaatkan. Ya, masyarakat Bali secara umum tetap harus meningkatkan kemampuan sebagai sumber daya manusia sehingga bisa bersaing, dapat menikmati manfaat ekonomi pariwisata. Kita tidak bisa memblame orang lain yang merebut ladang kita, tapi kita harus menunjukkan kemampuan kita. Komersialisasi budaya mawasana antuk kalih pamargi, sane sida anggen jalaran antuk nglestariang tur nglimbakang budaya Bali kantos ring jagat internasional, sapisanan nincapang kasukertan kramane. Nanging yening pamarginnyane nenten kaselehin becik, majanten sida ngreredang nilai-nilai luhur miwah otentisitas budaya. Ekayana, Bali TV.